Nanglitum aphan isi Christmas ning karong ahin pen nanglitum aphan suri suri neli ning kangsam pen nanglitum aphan kardom pachirilo, kardom. Neli kachinghon Karbi solangdo aphan kebi kethe, kethe keding kesar kephi atum aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom pachirilo. Lasi non nelitum methang Karbi akhei ba mate methang kachinghon ingjir atum aphan masapso kachiningriji alam do, lasi angton isi pen nanglitum ta arjupon iktha. Lasi chethanpon sinang, lapenlo neli kaningje damji alam thek ke lapenlo pima itum, ilitum so ingjir, ilitum aso ingjir atum kachingthang ajahak keprekjek atum ta do, lasi non Facebook along thekpon ateng ke lapenlo bamkok si achithok along kachikok ne kachiper ne thangji ke. Lasi jongsi evam along kachikok ahormu ba nimsopi atum avam along kachikok ahormu jongsi bamkok jongsi achithok along kachikok rong pulotangte nangtum pisi mathalo, isi Karbi ahok lo itum Karbi pindeng sumpot pini pekok lasonsi dolo seta pima bamkok ke pini pen irap-et bamkok chikok aphansi bamkok pulupon sitame chithok along kachikok eji lahai ke aron kali pusi neli mathadam. Lasi jongsi lason jongsi klem rong pulotangte Karbi aman apeng sitame nangvirbompo, ba nangvirbomlo, non ta lasonsi keklem atum si ong nanglo. Pini isi athak nangli kachingchoi, pini isi athak nangli achoi ka, lasonsi, lasonsi ahok lo Karbi atum ta isi fashion dolo, fashion pusitame, nangtum fashion klemji pusitame kaprek kaprek apindeng sumpot pen nangtum fashion ani me pon sitame la methang kachinghon pindeng sumpot pen nangtum kaprek kaprek a-design selam pon pede si kemeji athe pi pulote lahenlo itum aman lo, lahen itum isi itum Karbi pu angthek lo, itum khei angthek lo, itum isi khei aman lo, ba ili methang sitame aman lo, athe nangli matha damnoi ba itum tame matha damnoi, itum la chini kadokave ta chini, itum jongsi komatne aphan aman apeng pen isi aman piji te itum koho mate mapla lo, lasi itum arpa kechi. Lasi ingjir marli atum aphan neli ahin pen chini ke lapenlo ilitum pindeng sumpot sitame kavedet, kavedet kali do sitame son son ke sitame nanglitum kepavirvedetji aphansi chini kelo, athe nanglitum jongsi lason pini pota jongsi chingchoi rong, pekok pota chi rong pute kosonsi pu ma, kosonsi plang pu ma ilitum Karbi Anglong abangke, ilitum keduk det Karbi Anglong dan sitame ilitum aman avedetpo, athe ilitum pindeng sumpot pen ta isi itum aman long lapen itum isi angthek. Lasi ilitum ahok lo ilitum matha ba itum chinilo fashion show isi kalang sitame. Nangtum ninghang lo mene Karbi ahin pen ta isi Karbi a-dress pen ta isi fashion show ning sitame. Alam ke ahok lo bonsitame ilitum pini pekok ba son choi seleng lahai pen atum kaprek kaprek a-design mate style pen le se kemeji. Athe pima ha hakoko pen keplang ba hakoko pen pini anta choklo, lasi kaprek kaprek a-design semar mede si kemeji. Penang an akorte atum sitame ba nelitum pinso ba neli pen chenglok sitame penang an atum ke kachingthang atum dolo he, kachingthang aning kehang atum do, kachingthang aning kehanghe atum do, kachingthang pen katherak atum do. Ba lake Karbi ba isi Karbi apindeng sumpot lo ma pu kachinine atum ta dolangji mene ba dolang tahai mene. Lasi neli kecholo damlo la pima methang apindeng kachingthang pinso aphan non arloso along sitame ning kangsam pen nangtum aphan chorilo. Lasi kachinghon ingjir atum nangtum aphan nelitum ahin pen ning aklong pen nangtum aphan kachiningri pati krim alamthe ke lapu henlo. Nangtum la methang pindeng sumpot nangtum design kebi tap detji aphansi chiningrilo lapen chingthang pusitame chelongle pin chelangno si ason ke nangtum chingthang detji aphansi nangtum ahin pen chiningrilo lapen nelitum aklim lam arjam atum ahin pen sitame nangtum aphan chiningrilo. Lasi lason chelangno rem ke nangtum chingthang detji aphansi. Lasi nanglitum matha tahai, o arloso pima aphan nangpudet ba lasonsi nangtum chematha tahai, lason kali. Nelitum methang sitame pinso, sopinso atum pusitame nelitum lason thakthak lo, methang apindeng sumpot kachirim thekthe, kachingthang the. Lapen kachingthang koson kachingthang pune kachinine atum ta dolang. Bonsitame methang apindeng, methang sumpot sitame kachingthang thekthe atum ta dolang, kachinine atum ta dolang neli. Lasi nelitum ning choi ponlo, neli pen chengloklo, lahai kachini chirimri bonsitame, lasi korte ingjir atum, non itum penang an alam chethan pon-elo, lasi nanglitum chematha tahai ba, chematha det tahai lo mene nanglitum, nanglitum aphan nangpu choi, ba nanglitum aphan nangpu, lason nangpu ta, lason nanglitum, labangso alam arjan kasonse kali, nanglitum isi, nanglitum aphan nangthan kangtung. Lasi korte ingjir atum, non itum penang an alam chethan pon-elo, lasi nanglitum chematha tahai ba, chematha det tahai lo mene nanglitum, nanglitum aphan nangpu choi, ba nanglitum aphan nangpu, lason nangpu ta, lason nanglitum, labangso alam arjan kasonse kali, nanglitum isi, nanglitum aphan nangthan kangtung. So, please subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon, lapen ke like ta nangji and comment ta nangji dei korte ingjir atum. Bye bye. Thank you.